بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Báiyain, ibá óilde Suratul Ankabut, Suratul Ankabutor 36 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, añí Madiyanor torof hítarar bái, Madiyan walar bái Cuaibore di feçáiyi. Cuaibe nizor koumor mazé aiyóre hoódde ki, ó mor koum ókkol, tuáñra Allar ebadot goró, ar akérotor dinor uore tuáñra ummid goró, acá goró. Allaye akérot goríbo de, akérot óibo de, e din yián akérotor din, yiánor uore tuáñra ki goró? Acá goró, ummid goró. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Tuáñra zominor mazé fasadore no fílaiyó. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Tará koume ki goijjé? Koume misá banai diyé. Zettót mazé misá banai diyé, Allaye hítararé uggúa rajfa, uggúa zalzala aiyóre taráre zalzala híbaye, taráre dóri felaiyé, tarár gór ókkolor mazé hítara uldi uldi fori roiyé. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala Surat Hudor mazé tofsil goríyaré, kúliyaré boyan formaiyé. Hé hotálla añára Surat Hudor 84 nombor lóti fori. Allaye hoódde, وإلى مدين أخاهم شعيبا. Madiyanor torof hítarar bái Cuaibore añí di feçáiyi. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Ó mor koum ókkol, tuáñra Allar ebadot goró. Tuáñralla Alla baade Allar gair ar uggúa ilah nái. Alla baade ar uggúa Alla nái, ar uggúa ilah nái. Tuáñrare kanun doya ar uggúa Alla nái. ولا تنقصوا المكيال والميزان. Ó báiyain, añárattún buzá foredde ebadot hoódde yián ki jinis. Cuaibe nizor koumor mazé aiyóre hoódde ki, tuáñra Allar ebadot goró, Alla baade tuáñralla ar uggúa ilah nái. Ebadot hín ki? Ebadotor maáni ki? Ebadotor hákikot ki? ولا تنقصوا المكيال والميزان. Tuáñra falda edde cérire nakes goríyar noiddo. إني أراكم بخير. Mui tuáñrare bicí bála halotor mazé dekómor. وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Ar mui tuáñrar uore ekkán Endilla ekkán dinor azabottú dhoromor zedin, ze dinor azabe tuáñráre ehata gorí loibó. Yaáni, hé din híyanor mazé, zettór mazé tuáñrár uore azab óibo, tuáñra azabottú basi nofaribá. Azabe tuáñráre ehata gorí loibó. Hé, en ekkán dinottún, dinor azabottún mui tuáñrár uore dhoromor. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط. Ó mor koum ókkol, tuáñra falda adde cérire insáfor sáñte fura fura goríyaré do. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Manúic ókkolor cisore hom gorí noiddo. Ar zominor mazé fosadore nofílaiyó, fosad nogoijjó. Tóile báiyain, Allaye fosad kiyóre hoódde? Bazar ókkolor mazé, besakinar mazé manúic ókkolor cisore, falda adde cérire, fura fura goríyaré, nodiyaré, manúic ókkolor cisore hom goríyaré don. Yián óiye de fosad. Cuáibe aiyaré e fosad yiánoré Allar torfottún ayat aniyaré, resala aniyaré, hé fosad híinoré eslah gorér. E fosad híin nogoríyaré manúic ókkolor cisore fura fura gorí don, yián óiye de ebadotor maáni, ebadot, yián óiye de ebadot. Allar hotáre maniyaré solon, híyan óiye de ebadot. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. Baqiyatullah, Allar baki, Allaye tuáñrálla munafe, faida ziín baki raikké, iín óiye de tuáñrálla bóliyaré bicí behétor, zodi tuáñra iman anódde óile, muúmen ódde óile. وما أنا عليكم بحفيظ. Mui tuáñrár uore hefazot gorí yíano. Tuáñra zodi Allar ebadot nogoródde óile, Allar hotá maniyaré nosolódde óile, tóile Allaye azab dile, héttor mazé mui tuáñráre hefazot gorí nofarim. Zettór mazé Cuáibe e hotá iín hoóiyaré koumoré dawot diyé, koume ki juab der? Soó. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Koume juab dedde ki, قالوا يا شعيب, ai Cuáib, أصلاتك, tuáñr salat. Tóile Cuáibe ze ekkán Allar ebadotor dawot der, falda adde cérire nakes goríyaré noiddo, fura fura goríyaré mafiyaré do, manúic ókkolor cisore homaiyaré noiddo. Tóile koume juabor mazé ki hoór? E hotá iínoré juabor mazé koume hoódde ki, قالوا يا شعيب أصلاتك, tuáñr solat, tuáñr solate تأمرك, tuáñre hukum gorédde, أن نترك ما يعبد آباؤنا, añárar bafdadare ziínor ebadot gorédde faiyí, iínottú cúri dibolla. Bafdadattú lóti añára ziín gorí goríyaré aiyír, bafdadaye ziínor ebadot goríyaré aiyír, iínoré cúçi dibolla hukúm gorédde tuáñr soláte. أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء, yátoba añárar malor mazé añára zeén sai héen goríyum. إنك لأنت الحليم الرشيد. Hámaha tui toó hoto bála manúic. Tóile báiyain, koume solát hoódde lofzó solátor maáni ki, onora ayat iínottú buzíso. Solátor maáni ki? Cuáibe Allar rosúle Allar torfottún ze ayat aniyaré koumoré eslah gorér, koume fosad gorér, manúic ókkolor cisoré hom hom goríyaré der, falda marer. Tóile Cuáibe rosúle Allar torfottún ze ayat aniyaré fosadoré eslah gorér, yíanor nam óiye dé solát. Hé hotálla koume hoódde ki, tuáñr soláte tuáñre hukúm gorédde, añára añárar bafdadaré ziínor ebadot gorédde añára faiyí, iínoré cúçi ditam, yátoba añárar malor mazé añára zeén sai héen goríyum. Tóile héttor mazé Cuáibe hoódde ki, قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا. Ó mor koum ókkol, tuáñra e hotán ekká hoó sai, zodi mor Robe more, mui zodi mor Robor torfóttun bayyinar uore, dolilor uore omodde óile, ورزقني منه رزقا حسنا, mor Robe more híbar torfóttun bála rizik diyé dé óile, وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. Ar mui tuáñrare ze cizottún rukomor, ze cizottún mui tuáñrare mana goromor, mui iínor mukálefot goríbolla erada yó nogorom. Yaáni, mui tuáñrare ziínottú rukomor, muiyó híinottún rukí tágomor. Allaye ziínore mana goijjé, mui híinor muiyó mukálefot nogoromor. إن أريد إلا الإصلاح. Mui erada goijjóm dé, mogor mui erada goijjóm dé, mui eslah goríbolla erada goijjóm dé. ما استطعت, zeddúr farom héddúr. وما توفيقي إلا بالله. Mottú hono toufik nái, illa Allar uore. Allaye zodi more toufik dedde óile mui gorí farim dé. Tuáñrar hañsé, yaáni Allar resala, Allar hotá iín, Allar toufik loiyaré mui tuáñrar hañsé iín ki gorim dé? Foóñsai dim dé. توكلت عليه, mui Allah híbar uore tawakkul goijjóm, Allah híbar uore bórusa goijjóm. وإليه أنيب, Allah híbar mikká mui enaba goijjóm. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح. Aró Cuáibe hoódde ki, ó mor koum ókkol, tuáñrare mor mukálefotor mazé borangikta nogorók. Tuáñra zodi mor mukálefot goródde óile, mor mukálefot goríyaré tuáñrar hañsé eén hono musibot, azab aiyaré nofoóñsok, zendilla مثل ما أصاب قوم نوح. Koume Nuhor hañsé ze azab foóñsce, ze mosibot foóñsce, e mosibot iín tuáñrar hañsé no foóñsok. أو قوم هود, ar zendilla koume Húdor hañsé Allar torfottún azab aiyóre foóñsce goi, koume Húdor mukálefot goijjé de hétolla. أو قوم صالح, héndilla Salehor koum ki goijjé? Nizor koume Salehor mukálefot goijjé, hé hétolla Allar torfottún tarár hañsé azab aiyóre foóñsce, hé azab, héndilla azab híin tuáñrar hañsé aiyóre no foóñsok, tuáñra mor mukálefot goríyore. وما قوم لوط منكم ببعيد. Ar koume Lut hoódde híba tuáñrattún bicí dure no. واستغفروا ربكم, tuáñrar Robor hañsé tuáñra maf só. واستغفروا, astagfirullah foitté hoódde no báiyain. Tuáñrar Robor hañsé maf só. Tuáñra baf dadar dinna ze dórmor uore soli aiyór, iínottún tuáñra ki goró, tuáñrar Robor hañsé tuáñra maf só. ثم توبوا إليه. Fitin tuáñra híbar mikká, tuáñrar Robor mikká tuáñra touba goró, mutuwajjo, yaáni Robe ze resala di feçáiye, hotá iín maniyóre solo. إن ربي رحيم ودود. Hámaha mor Rob óiye de bicí rahám goróiya, bicí cófokot goróiya, ador goróiya. Ehón koume juab der. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول. Koume hoódde ki, ai Cuaib, tui ze hodún bicí hotá hoór, iín añára no buzír. وإنا لنراك فينا ضعيفا. Ar hámaha añára tuáñre dekídde, tuñí uggúa añárar bútore tuñí uggúa komzur manúic, daif. ولولا رهطك لرجمناك. Zodi tuáñr kobila zodi no óito, añára tuáñre ki goittám? Fattór maittám. Koume hon torika loiyóre juab der, onora só. وما أنت علينا بعزيز. Tuñí añárar uore uggúa cókticali ola manúic no. Tóile koume zettór mazé hotá iín hoóiyaré, hotá iín hoóiyaré zettór mazé koume juab diyé, ehón Allar rosúl Cuaibe hoódde ki, قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله. Ó mor koum ókkol, tuáñrar uore mor kobila, mor hándan, mor gucthí Allattún aró bicí izzotdar óiye dé, izzotwala óiye dé. Eé? واتخذتموه وراءكم ظهريا. Tuáñra Allaré fit fissá félai di félaiyó. Allar hotá, Allaye ziín hoór, Allar hotáre de asé fit fissá félai di félaiyó. Allar honó dam nái. Mor kobila Allattún aró bicí izzotwala óiye dé. Kobilare dam doódde. إن ربي بما تعملون محيط. Hámaha tuáñra ziín amol gorór, amol iín mor Robe ehata gorí loi félar. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل. سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. Ó mor koum ókkol, tuáñra ze zagar mazé tuáñra amol goró, tuáñra ziín amol gorór, tuáñra ze zagar mazé tuáñra amol goró, mor amol mui goromor. Ankorib tuáñra zani faribá, har hañsé risuwai azab, beizzitta azab aiyóre foóñse gái de. Har hañsé aiyé de, ar honnúa, ومن هو كاذب, honnúa misá, honnúa zútha, iín ankorib tuáñra zanibá. وارتقبوا إني معكم رقيب. Tuáñra yó entezar goró, mui yó tuáñrar fúañti entezar gorómor. Ó báiyain, tóile iín hár zomanar mazé, hár zomanar mazé Allar resalotor dawot doiya, hókkor dawot doiya, manúic hom, manúic kolil, manúic hín komzur, tóile koume juab hondilla gorí, hon torika loiyaré juab diyé, onorá só, aijjá yó zettót mazé Allar ayat iín foriyaré dawot diya za, akser manúic ókkole hondilla goríyaré ki hoór, iín onorá fúnor, dekór, buzór. ولما جاء أمرنا نجينا صالحا، ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا. Allaye hoódde zettót mazé añár amor azabor hókum aigiyé goi, aññí Cuaibore azabottú basai loi félaiyí. والذين آمنوا معه برحمة منا. Ar ze tará Cuaibor fúañti iman ainné, ítararé yó añár torfottú rahám goríyaré azabottú basai loi félaiyí. وأخذت الذين ظلموا الصيحة. Zalem ókkol, ze tará zulúm goijjé, e zalem ókkolóre uggúa soiha, uggúa zordar, uggúa de asé awaz aiyaré, hítararé dóri félaiyé. فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Hítara gór ókkolór mazé uldi uldi fori roiyé. كأن لم يغنوا فيها. Goiyá ke zaga híyanor mazé tará nuaccíl fán ói giyé goi. ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. Allaye hoódde hóbordar fúni rakó. Madiyan walaré Allar rahámotottún duré gorí diya giyé, zendilla Somudi ókkol, koume Somudoré Allar rahámotottún duré gorí diya giyé. Ó báiyain, Allaye añáráre koum iínor hotá Allaye añáráre boyan kiyólla gorédde, Allaye añáráre kúli kúliyaré hotá iín kiyólla hoódde. Aijja yó Rosúle zibá resála loiyaré aiccíl, koumor bútore esláh goríbolla Allar kitab ibá loi, hé kitab ibá añárar góre góre, añárar átor mazé asé, kintu kitab híbar aijja buzábuzi nái, kitab híbar boyan nái, kitab híba loiyaré fáisala gora nái. Tóile somajor mazé fasad am ói giyé goi. Allaye ki hoódde iín manúic ókkole hoóiyo nofaré. Bafdadattí lóti soli soli aiyédde, bafdadar dinna hodún dórmo banawoti, banaiya dórmo, ziínor honó dolil nái, ziínor mutallek Allaye honó sultan nazel nógoré, honó ayat lamai nóde, héndilla hodún cis loiyaré añára soli aiyír, ziyánor harone zominor mazé fasad ói giyé goi. Manúic ókkole zaré ze mari hái fare, héndilla ekkán hálot boni giyé goi. Hé hotálla báiyain, iín Allar ayat, Allaye añáráre e hotá iín hoódde kiyólla, taáke añára Allar kitab ibá fori, buzí, Allar hotá iín loi, nizor kolobor eslah gorí, koumor hañsé Allar ayat iín toblig goríbolla, bolak goríbolla. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobor toskiya gorí, nizor kolobor eslah goríyaré, koumor hañsé Allar hotá iín toblig goríbolla, bolak goríbolla, Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.